Hello guys, welcome back my YouTube channel. Pini a-vlog abangke nanglitum kecheng abangke jut anang langdun non. Mane pini abangke nelitum, oh, riso ejang atum, mane ning karong pen nelitum la December kebidai dunji aphansi nelitum pini abangke asapso party pathik chomlo. Non abangke kadokave atum ke tundang bomlo, neli abangke nonsi kedun la. Lasi mo nangtum ta nangthekdun longji. Nelitum non party kethik damji adim lo. Hanjang ta do jo. Han abangke ining hang aling lo. Ok le tunji ta ining hanglo lapen hanjang ahan le tunji seta ining hanglo pini abangke. Pini abangke ning karong arni pulo. Nelitum ta kadokave pen ta chingrumlo. Riso ejang atum pen lapen aklemang par sarpi sarpo kedo-an atum seta nangchetongdunpo apol do pulote. Nelitum pini abangke ning karong a-party arleng dopikji, mo nangtum seta me nanglangdun iknon. Neli nangpaklang pon ikji. Neli abang mute le del dun chelo jo pini. Tidap abangke neli asapso asai do chelang ma. Le dun del chelo. Kedam akrong do-o ma. Lasi non abangke kepale dunji aphansi neli dambomlo jo. Lak jinlo neli kevang ta. Pini abangke nelitum ning karong pen la kadokave riso ejang atum pen seta me nelitum ok an chokpo. To tangte neli mo hadak ketun kedang lo seta me nangpaklang ponpo. Lahelo, a-party kechoji adim abangke lahelo guys. Non nangle alo jo. Pini abangke ning karong pensi nelitum isi party pathiklo. Neli ong aphan ta langpo tha, lang chinglu dam lo alangli ke. Lahelo. Non tundang bomlo jo. Lake hangok ketun abang lo. La ik abangke boiler si ketunji bon jo. La ik ketun thekpiklo, lapen pachumi thekpiklo lake. Lake pachu ta la ik si ketunlo, sudor de onglo neli te, lasi pini ta laphansi kepatunlo. Phak-ok ketun nanglangdun ik tha nangtum ta. Lake phak-ok ketun theknei lapen kepachumi theknei abang lo. Mo nanglitum seta me neli channel along dam pulo tangte la nangliphan theklo seta me neliphan nangthan ik tame. Mo nanglitum akam seta me nangpacherapdun nang. Lapen ladak ilong lo. Ilong a-program dolang. Neli non nangpaklang pon thupo hadak ta. Hala dak ta program me solilo hadak ta. Isi ning arong adim lo hadak ta dopo no. Neli nangpaklang ponpo nanglitum. Chonghong ik chetha. Alomso apor neli nangpaklangpo hadak ta. Ladak ta ilong lo, nanglitum bang thek jo. Ladak nelitum rok leng sarpo lo. Ladak ta pini a-program adim lo guys. Lapu lo. Ako mo neli nangpaklang pon thupo. Guys, non ke nelitum kechoji aphansi chesik bomlo jo. Nanglitum seta me nanglangdun ik non. Non abangke kechoji angdeng si nelitum pangcheng ponlo jo. Nanglitum kadokave seta me lang pon ik non. To tangte neli mo ako nangpaklang pon thupo. Oh guys, non abangke kechoji aphansi, kechoji aphan mane chodet pen nonke kecho ketang ren tuli jo nelitum. Risomar chokor jalo ba choche la. La alangli ta chinilo jo. La. La nangli neli YouTube channel aphan pini alam kosonlo nangli puji ke. Puji mane puthai lo. Mane subscribe dun nangpo. Lalo. Hala bell icon ta bell non. Bar ke angko bang bom bang kimi ya video ya. Lalo. To, lali pachoro lo. Lasi non abangke nelitum jo la. Risomar ko jalo abangke choche la. Seta. Kadokave atum abangke kechotang si ke-ong lo. Pini a-video ke lahenlo. Nanglitum aphan kecheng pen han kejut a-vlogs nanglitum aphan palang ponlo. Lasi neli YouTube channel aphan ke nanglitum like, comment, subscribe abang ke tengne ik dere onglo. Lapu ke ne osalo. Lasi la neli YouTube aphan abang ke nanglitum like, comment abang ke tengne paklang pon thulipo. Mo kecho, kedo kita apor sami dapat thek ponlo. Non ke neli ta kecho angdeng lo dei jo. Ok athan si neli nangpaklang ikpo. Chomepiklo pidam han ke. Akim, photo na, photo, photo. Kleng sarpo ta non chobomlo. Lake neli iklo. Lake neli lasi to ikpo, kardom.